Bandolo o Kristo Yesu ndedindolo na musango babedongo lasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola joela sula bonbwa wenge di mala o langa o kala ta Yohane be pasi belonde dom na mtoba mwemba mwalalo na milalo. Nde biana di malangamo esele biso di longe mwenge lo balangu nabi yeketenge na bialabao lo salidimo le na kekamu mudio o lomea mo na nunemo lo balangu tete na menum sete wasenyese nginyango ewekino moina dolo ngadalo bane mote mwaimwa mwese tombanye biamu ewekeda memase elongi lo balangu webondene ewekeda emase elongi lo balangu webondene olondolam tena onjongwe yidi na masenga esabona lunon toibe pende obebe nampololo suleya lau lendeka elongi mule mamwam mumate pondate teniandolo webondene mule mamwam mumate pondate teniandolo webondene nongelete wehese bitai sedi nasangwa moy aben pondanyolam namuna upe atimbi muna nyangwam mbape na be musangwe da sango mulema mwam mwa omwe na bulu sebwa mweno sangwandolo mulema mwa omwe na bulu sebwa mweno sangwandolo. Haleluya. Yohane dumla bipasi na mtoba mwimba mlonde mwalalo na milalo oten itila bena na kwalande binyonika nalo bene musango onyola owase loma bene ndutu nde embe mlema mba na ma bukawasi. Amen. Bona tete na bona yeye yen eyala yende eyala ndon tete na be Kristo ama bise nobo kwedibao kabiala bam nanga yen yemo tobo ebanja momene ende o tanga la sibepe na bokwedibao odijanande ama kwalisaneno babo na lo mende bene ndutu lo mende bene ndutu nde embe mlema mba na mabuka wasi abandolo ndutu yese jenano diwele okusa wenge
yende ndutu yena imongele biso yiyena Kristo atano akwalisane bokwedi baona bamende bene ndutu. Mimi nyame o mbusa walalao. Ne indutu yena imende tate po bokwedi bao ba biyena mo Kristo ama buka wase. Nyayena abuki wase biana bokwedi bao ba makusa ndutu. Nje emapule kwa lena muna luba amalate dongamene ndutu. Atengene obiana Kristo amabuka indutu. Amabuka mimitakisa. Amabuka dikekise. Obiso tena obosobwa ponda Kristo amabuka njewa omala no o dongamene. Ke nambale nginya mlema omatemene indutu. Omatemene indutu. Nyani kapende opulale bisona di matemenende indutu tongwe ana mo abote nonde isona mwemba na kwala na makwala nde binyona na lo bene musango o nyola. Onyola Kristo nde di beno musango. Onyola ebolo yena abodino. Bona tete na bona yeye. Nje na plano osobwa omumwemba yende na dinenge na musango o ndutu. Musango o ndutu. Aba ninya ya musango wa welende bene moneni. Ni ya musango na welende bene moneni. Nenande na wele bene musango ete na nanongi Kristo na wele motete nam. Kapo kanje di yokino da iwolo. Na timbisele nyola Kristo. Leseto bukate nyolam yeyobo. Na timbisele ewekedam yese. Ewekedi ya penya o Kristo nyainyena. Motam nya teten ama boto nomo nyaini dongamen. Kristo ajamba mlema. Kana mlema pende mayuwele bidemu ba batu. Ongwanemba nanadangwe ka ponda mpulimao. Ne bene la musango onyolao lepende na. Ebe motasunya teten, ebe motasunye buku. Kristo iwa nyayena ama kudumane biso. Muna tete na muna yeye. Ama kudumane biso. Dinenge sona na Kristo. Musango ondutu. O Kristo. Musango o ndutu. Ndemo musango mwete. Musango mwete. Abandolo musango mwete. Ndutu pe mabolo nenginyao. O mwanya bana baloba. Abole biso dinjabe yabonbwa wenge. Odinala motete munana mdimsangi. Amen. Nyambewe kena mabola wa masoma onyola bonbunya bandedi. Masedna longo na tena moy onyole weyalunge yena mope yende ndedi. Makwalisane pe owa nanasom onyola eyala yena mope yende ndedi. Eselena ninde dango niliele nyolo tungwe na yene yala omile mamasu. Ebe mbale na kengenge unala Yesu Kristo na masosmewa na yuye.
na bana bongo babie bene musango na owa. Musango owa nyai. Mudio tomo to ebe to yeho. Esi mapamblane no babo. Na mabile watete tubo onyola mikusa na bana banywe. Mabile owa onyola mambo wa masu. Wamomene iselena. Bana bongo bakasane owa. Nje bueno bola bisoka jabea. Jabea lambaki. Jabea oteta unja. Na mabile wasangu o nyola mwemba mongo. Mwemba mwaluba. Mwemba mumakotele. Babe sebena bawedi ojembe Yesu kamusungedi. Ongwane biso. Ongwane biso. Oninponda kekise. Nadi wele jemba ebeda su. Nadi bote Kristo omudi na umbale. Ya. Awa nukwadina na mabola biyomsangu. Madiele biyomsangu mam. Nasi mabola binyomoka na wase mabola no. Ya. Ole ye biso okasanewa. Mongo musangu. O mbadango. Obo soba beteme di balunge bese udnala Kristo Yesu nule abisona di makanete di kwa lendena. Atete nyasunye umon. Dina longo di dubabe. Jani ya longo di ye. Jemi ya longo di bolane wase kanaje no umon. Bola bisoda wenge kanamini ya mese. Lakise ma usema su. Kana bisope di malakise no ma usema ba. Ba ma usane biso. Osidiele biso makekisa. Nde sunga biso bobe. Ebanja jane ajende longo. Na nginya. Na sesa. Bebe bese. Amen. Yehova luba momene. A tele winda mon. Anam se binyo. Momene. Abe binyo musango mwao. O bosobwa tonji kanye ya bitemedinde. Odinala tetemuna na mudi musangi. Amen.